Ibá Ar Vision News. Aijja 7 tarík Marc 2013, bicibbaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tháilen Fukótot but loi foóñiccé dé Ruáingga hodúnoré Tháilenor sikiuritiye guli solaiyé dé inot homos hom dui zonottí 15 zon moijjé buli gulittí basi aiccé dé Ruáingga tin zon edde Faraillaiye hoiyé. Bormattí Tháilen foóñiccé dé e buthot 110 zon accíl, basi aiccé dé tin zonor hoó mozin guli solaiyé dé iín Tháilenor nebiye, lekin Faraillaiye militari buli hoiyé. Aikkafor mazé aijja 7 tarikot Mogor thóor edde Mog ókkole hortal goijjé. Arkanor fozzatot gór furi begór óiye dé Ruáingga ókkolólla Musolman dec ókkolottí modot diyé dé iín loi gór bandi dedde yíanolla Mog ókkol naras ezar goijjé, yíanolla hortal gorér buli zana zar. E hortalot decóitta Mogor iccáre izzot goríbolla, decóitta noó dé iínoré decór hók nodibólla, Ruáinggar mamlaré sáf sáf gorí dahá zafan faisala goríbolla hoi guzori guzori nara lagaiyé. Endilla Cokto edde Mrau maziyó goijjé. UNor special nomainda Thomas Quintanaye Geneva, Switzerlandor insani hókor ijtimat Bormar insani hókor halotor report tuli diyé. E reportot Arkanor, Kachinor, Lepdongor ar ziyál ókkolor mazé bon asé dé UNHCRor ham goróiya ókkol ar Doktor Thu Aung Nurlok loi mulakat. E halot bekkún e reportor mazé zikir goijjé. Aññí eggúa Ruáingga, hár Ruáinggar dóil. Buzí sailé, añárar koum ó oinno koumor dóil. Kessú gom asé, kessú hóraf asé. Lekin oinno koum torokki gorédde dahá zar. Arek koum loi beci bad dedde dahá zar. Elómor mazé, buzár mazé, ar sáinsor mazé. Fottí koum nizor koumor nam ar nizor bouthá asmanor tarar dóil zolaibólla ar uñsolot tulibólla kucíc gorér. Añárar nosíb ká endilla táki goi. Añára honó monzilot ká no foóñsir. Añára eñkin fusá boni giyé goi. Nizor uore yó, oinno koumor uore yó. Ar hotí din tákiyum endilla nam sára, zomin sára, ar bouthá sára? Siriyar Azadir Fatir loi milla hátiyaror fatiye UNor peacekeeper fouj 21 zon dóri bon gorí raikké. United Nations Security Councile ei 21 zonoré honó corot sára zoldi eri dibálla aijja bicibbare hoiyé. Keniyar presidential vote gonedde electrical machine hom soledde yíanor zoriya gonti tiya gorá foijjé, ziyánolla ítara bicí perecan óiye. Kairo ministar ókkolor mitingottí Syrian National Coalition Partyre Kataror rajdháni Dohar mazé Marcor 26 tarík edde 27 taríkot goríbou de ijlasot uribálla dawot diyé buli de Regional Bodyr Secretary General Nabil Al Arabiye gelle hailla budbare hoiyé. Malaysia diya Sabah mazé bagi loi Malaysia military lorair bon ceasefire goríbolla bagi fatiye hotá solaiyé. Bangladecór rajdháni Dhakar mazé yar hókumotor osol opozicon BNPr sodor ókkol edde zimmadar ókkol ítarar ittehad Jamaat Islamir manúic ókkol BNPr hedkuataror monti goijjé dé hortalot fulic loi doradori óiye. Iín óilde ar bicinor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.